Parlamentu Nasionál hahú hala'o semináriu hodi diskute kona-ba revizaun ba Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Semináriu ne'e realiza iha Ministériu Finansas ho tema Perspetiva Revizaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ne'ebé abertura husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay informa, iha Konstituisaun hateten, liu tinan 5, bele halo revizaun ba Konstituisaun, no agora liu ona tinan barak, i seidauk halo revizaun. Ida-ne'e tanba kapasidade atu halo revizaun ba Konstituisaun ne'e presiza tempu, no sei halo reflesaun hodi haree. Bainhira mós hatete iha artigu da Konstituisaun katak tinan 5 liu bele halo, nia temi. Konstituisaun halo iha 2002, mas i depois iha sá tinan ida mak ne'e husu para halo revizaun. Ne'e mak é muito, como é que dizer, ita tau nia limite iha Konstituisaun, mas ita-nia kapasidade de implementasaun para halo revizaun presiza tempu, hanesan ohin ha'u-nia intervensaun hatete, ho reflesaun hodi haree. Ne'ebé ha'u hanoin katak revizaun ba Konstituisaun ho rejimentu do Parlamentu konsta ona iha ami-nia planu estratéjiku. Simplesmente tinan ida-ne'e mak iha posibilidade para ami hodi bele hala'o depois do orsamentu. Ne'e posibilidade ida. Razaun sira seluk-seluk ohin ha'u-nia intervensaun mós klaru tebetebes katak la'ós CNRT mesak, nein partidu ida mesak mak bele halo. É preciso um consenso com uma maioria. Mas ohin mós intervenientes sira ou oradores sira hatete katak maioria ne'e de'it mós labele. Tenke iha entendimentu, uma konsolidasaun iha intereses ita-nia povu ninian. Ne'ebé ami hanesan deputadu reprezenta. Ida-ne'e mak ha'u entende husi intervenções do keynote speaker sira. Prezidente Parlamentu, ita-boot hanesan Prezidente Parlamentu, oinsá atu bele hetan konsensu husi partidu sira iha Parlamentu Nasionál ne'e bele akontese revizaun ba Konstituisaun RDTL? Bem, ha'u hanoin labele ida tuur-tuur, tenke rona parte hotu, mas nia limite tenke iha ka. Hanesan ohin keynote speaker rua hatete, Doutora Lúcia ho Doutor Vasconcelos, Bacelar Vasconcelos hatete katak labele ita halo revizaun ba buat hotu. Maibé iha parte ne'ebé ke provoka elastisidade na interpretasaun. Ha'u mós iha ha'u-nia opiniaun, ha'u haree ba ne'e. Tanba sá, hanesan ita loke caixa de Pandora, buat hotu, em vez de di'ak liu, sai aat liu. Ida-ne'e mak ita tenke halo ho kuidadu, ho rigór, ho hotu-hotu nia hanoin ba nasaun, ba povu ida-ne'e. Labele partidu ida-idak dada ba nia an. Tá bem? Hanesan reprezentante povu ne'ebé asume mandatu. Enkuantu jurista Velino Coelho konkorda ho revizaun ba Konstituisaun RDTL, tanba tempu ona timoroan hotu tenke tuur hamutuk hodi hatuur Konstituisaun ne'ebé mak responde espetativa povu nian, no Konstituisaun ne'ebé bele sai instrumentu, lei baze hodi dudu dezenvolvimentu iha rai-laran. Nia rekoñese, iha artigu lubuk iha Konstituisaun RDTL mak tempu ona presiza halo revizaun. Ha'u mai ho perspetiva ida katak Konstituisaun ne'e bele reforma. Tanba nia rasik kria normas iha artigu 154 ou 155, iha ninia norma rasik katak liu ona tinan neen bele halo revizaun ba Konstituisaun. Ke loloos ita halo tempu. Segundu, ha'u rezumu katak Konstituisaun ida agora ne'e avansadu liu. Avansadu liu, primeiru, por ezemplu, iha modelu de governu, de organizasaun do poder polítiku. Parlamentu presiza revizaun ne'e. Oinsá mak ita haree took se semiprezidensialista ne'e funsiona ka la funsiona. Esperiénsia 24 anos la funsiona. Entaun presiza ita ba prezidensialista ne'ebé mak bele tuir ba ita-nia kultura. Ha'u defende rejime prezidensialista ida, mas tuir lisaun no kultura Timor nian, ou ho karakterístikas timorenses. Ukun ne'e tenke ho karakterístika Timor, atu garante estabilidade, atu garante koezaun, atu garante dezenvolvimentu ne'ebé mak ekilibradu. Portantu, ha'u hanoin katak revizaun konstitusionál ne'e bele. Tanba sá? Ita kuandu halo proklamasaun iha 75, ita iha primeira Konstituisaun. prevalese durante baze de apoiu, durante rezisténsia, mas hafoin iha 2002, Asembleia Konstituinte la uza. La uza i mós la deside dehan la uza. Husi namlele uza de'it, maka normas balu hanesan 8 Novembru, loron proklamasaun bandeira nasionál, ho inu nasionál. Mas la haree ba sosiál, tanba ita bolu dehan ruptura. Entaun ita-nia tradisaun ne'e, ita konstituisaun ne'e la'ós norma. Ita bá halo, ita bele muda, ita bele altera, ita bele halo emenda, ita bele mós revee. Entaun, ha'u defende katak, depois de 24 anos, to'o ona momentu atu timoroan tomak sira hamutuk dehan katak hatuur Konstituisaun ne'ebé mak responde ba espetativa povu nian. Konstituisaun ne'ebé bele sai instrumentu baze, lei baze atu dudu prosesu dezenvolve, atu liberta povu. Entaun presiza halo revizaun da Konstituisaun. Karik ita-boot nia haree artigu ida ne'ebé maka tempu ona atu halo revizaun ba Konstituisaun RDTL ne'e rasik? Iha artigu 11 mak ita bele halo revizaun. Ohin ha'u ko'alia por partes de'it, por ezemplu, parte 2. Organizasaun do poder polítiku. Ita book, ita revee, ita hakarak ita. Se ita konsensu, ita hakarak dehan prezidensialista mak di'ak liu, ita bá kona prezidensialista. Tanba ita agora ne'e semi-prezidénsia i kuaze parlamentár. Mas ita akompaña katak durante tinan barak ne'e mosu sempre disputa loos ka lae. Mosu impase loos ka lae. Ita halo diskusaun barak. Entaun, ita haree took se ita bele ajusta ita-nia pensamentu, ita-nia vizaun. Reflete 24 anos, verifika, reverifika, hodi hakat ba oin, atu Konstituisaun ne'ebé tuir karakterístikas. Ita tenke foti valores ita-nia sosiedade nian mak halo Konstituisaun. Tanba ohin dia Konstituisaun ne'e espellu sosiedade ita-nian. La leno sosiedade ita-nian rasik. Tenke leno ba ninia valores i prinsípius. Ba ita organiza fahe malu ukun halo nusá. Atu garante estabilidade governativa. Segundu, iha kapítulu ne'ebé ko'alia kona-ba parte 3, ko'alia kona-ba ekonomia. Ita presiza modelu ekonomia ne'ebé responde ba ita-nia sosiedade, ita-nia lisaun, ita-nia kultura. Nune'e mós, por ezemplu, artigu iha parte 1, prinsípius fundamentais, ida mak artigu 2, 4, oinsá mak ita haree took se Estadu valoriza, konsidera uzus, kostumes, normas, direitu kostumeiru, oinsá mak transforma ne'e, transporta sai baze konstitusionál ne'e. Tanba ita dehan fali, desde ke la kontradís, entaun bele mós ita-nia interpretasaun subjetivu, ida ne'ebé mak kontradís, ida ne'ebé mak la kontradís. Entaun, depende ona ba kultura polítika, partidu sira ne'ebé mak ita fazia. Depois, kona-ba língua. Ita iha língua ofisiál, agora rua, Tetun i portugés. Ita mós iha língua de traballu ne'e Bahasa no inglés. Língua traballu ne'e língua ne'ebé ema uza atu servisu, ema uza atu hanorin, ema uza atu eskola, ema uza atu. Agora oinsá ita haree took língua be ofisiál ida ne'ebé? Ita hakarak língua ofisiál ida ka, ita hakarak hira, ou língua terseiru ita tau halo nusá? Sira hotu presiza halo diskusaun, haree took se revizaun konstitusionál hamosu konstituisaun ne'ebé la leno povu ninian duni. Reflete valores da rezisténsia, projetu, prosesu de dezenvolvimentu atu liberta Timor. No iha sesaun lokraik, bankada parlamentár kompostu husi CNRT, Fretilin, PLP, PD no KHUNTO sei ko'alia kona-ba tema perspetiva polítika kona-ba funsionamentu Konstituisaun Repúblika, nia forsa, frakeza no alterasaun eventuál no impaktu Konstituisaun iha prosesu konstrusaun no konsolidasaun ba instituisaun nasionál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.